Amek akk i xedmeɣ leɣna-nni, urgaɣ-tt nekk la tt-ttarguɣ. L'hommage-nni xedmeɣ akken i Crif Ḥamani. Amek i tebda? Tebda directement s la voix-inu akked tgiṭart. Urgaɣ-tt nekk la tt-ttarguɣ. Après, les back vocals. Qqareɣ-as ma ad iyi-tecfi. Après, tigiṭarin. Imi tserreḥ leɣna, keččment-d tgiṭarin-agi. Les slides. La daɣen tagi. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa. Deg le début llant tgiṭarin-agi daɣen-nni. Percussion, ẓriɣ-tt akk win d-iɛeǧben. Sxedmeɣ livre. Shaker. Tlata. Ṭṭabla. Mbeɛd abidun. Ad nekkes akk les effets. Alors, ṣubbeɣ cwiya deg le pitch, ṣubbeɣ akk aṭas n leḥwayeǧ. Ṣṣut nniḍen, ẓriɣ ma tdikuvrim-t-id daxel, ẓriɣ ma teslam-as. D taqerɛet n waman. Snawt. Acu nniḍen? Ma d wagi, adaptateur-agi-na, kkateɣ-t dagi. Rniɣ-d ma d tagi, kkateɣ-tt sufell lkas. Amek ad d-teffeɣ la percussion avec la basse? Ad as-degdeg. Juste tagiṭart, leɛbeɣ-tt am la basse, après xedmeɣ-as pitch down. Exporteɣ-as-id ar dagi bac ur tett ara aṭas. Rǧiw ad d-sekneɣ udem-iw, ẓriɣ aṭas i yi-twalam ara. Ma yella tewwḍeḍ-d ar dagi deg la vidéo, meɛna keččini neɣ kemmini tkecmeḍ mliḥ deg les détails n lmusiqa, tḥemmleḍ akk timkecmin-agi timecṭaḥ, rǧiw ad d-sekneɣ plus de choses deg leɣna-agi, tebɛi. Sûrement tesliḍ i tagi. Ur teffeɣ-d akka. Tettkemmil ɛni? Ma tebɛeḍ d amiddag yernu mazal ur tessineḍ ara, yernu mazal ur tabuniḍ ara, abuni kan. Ad twaliḍ plus que ça. Tura akken i bdiɣ, mazal lxir ar zdat. Ṣaḥit. Atan tbedd-d am teslit, mi tt-walaɣ si lferḥ ad tru. Fell-i udem-is tḍewwer-it am akken yid-s nennuɣ. Atan tbedd-d am teslit, mi tt-walaɣ si lferḥ ad tru. Fell-i udem-is tḍewwer-it am akken yid-s nennuɣ. Usis.